Azadil sáte de asé maincóre dawot diya foribó de. Hé, zetodin tarár mukóttu fúçi no aiyé, etodin de asé, ode ode hóil dórim né buail dórim, hóil dórim né buail dórim hoi, jahannamot giyé dóri niya, ya talac goríye na. Giyé de zobanot de asé, Thungkinna, Lezauddin Ani, Sulinga. Zedún hórhot ókkol goillé, hórhot ya hoddúrot giyé. Itará házar dui házar Rohingya nojuwan ókkol dóri ar Mog Bormare gosa, Mogore gosa diyé, Bormare no. Mog bagire gosa diyé, faáñr fai mari mari de asé, uggwá gulir dana hóssa no gorí aré faáñr fai mari mari duniyattú hótom gorí felaiyé. Maiyafua uggwá mauni hoódde, Anuar Uzzor fua íba loi zó, tarár de asé, foila cúrut mazé lidargiri start goron, godibar moksud óilde uddá tará hoódde maiyafua íba hoóilde ki, mauni hoódde íbaye, Tufe Nenga hoódde beci dise, stom ítara hoódde, ítarar loi mili táa foribó hoiyaré de asé. Añárar ziín niki Thungkinna, Lezauddin Ani, Sulinga, ítarar target óilde híyan de asé, target ya hoddúr zai foijjé. Aijja añárar koumottú ehsas kiyá noór, añárar elómdarottu ehsas kiyá noór. Azan sára nomás foredde, foila cúrut mazé tuáñttú zodi Arkanolla ham goitté mone, foila cúrut mazé ARSA zindabad buli hoiyar zetodin de tui elómdar óire dabi gorór. Foila cúrut mazé ARSA zindabad, tuáñra honnúa honnúa zaiba, añí zaiyum. Héen hoiyar zetodin niki moukuttú yián no niyóle, etodin honodin nomás foribólla tuáñra kobul no óibo. Te yá hoddúrot giyé. Añárar lidar ókkole hoódde ki, Mog loiyaré mili táa foribó. Toi Mog loiyaré mili táiyaré zodi añárar lidaror hotá dóriyaré zodi guñça Rohingya só, 20 salilla Rohingya de asé, yar mazé aijjó 9 bosór, yiánor bútore honókkan Mog loiyaré miliyaré de asé, sáf gorí nossó nabut ói zaitam boine. Sókor fore dehódde héçe bútore hár uggwá Rohingyar báiyain. Rohingya zonom óiye de óile tuñí de asé seto no. Ei Thungkinna, Lezauddin, hítarar notija hoikká giyé. Añárar lidar ókkolor hotá dóittam buli etodine de asé Rohingya nossó nabut ói sáf gorí fúrai zaito. Sáf gorí fúrai zaiyaré ar de asé Bormaye hoódde híntu Mogore de ar mara no foribó. Rohingya nái. Te Rohingya no táile, Mog no tákile Arkanor mazé honnúa hókumot goríbo? Bormaye uddúa no maitto. Añárar lidaror hotá dóri zodi Mog loiyaré uggwá zaitam buli, tará Mogore dhak lagai ditam, Mogor añárar hoicca maiyafuain, hoicca fuain beggún mariyaré etodine dóngco ói zaitam boi. Ítara nizor mukká hoiyé de ki, uitor nam ki nam de, Kukulinga, Kukulinga. Hoicca hoicca sá beggún dóri dóri gosá di gine de asé, cóñço toñço gún hoóde gine honó has no dibo. Héen hoiyaré dóriyaré gosá dil de. Yá híinot mazé ki gorér? Bormar hókumote uttú helikoptar loi, helikoptar loi yá Mogore mariyaré nossó nabut gorí feler. Te añárar lidar ókkolore hoó na, ó Bormar hókumot, híin de añára loiyaré, añára Rohingya loiyaré Mog bagi loi mili táki, ítarare kiyólla maror? Añárar lidar ókkole hoitó hoó na yá. Mog bagire de helikoptar loi yá de marer. Añárar lidaror íin de asé yá báci uiththé né, ítara foicá háiyaré añárar Rohingyare besi félar de yían de asé, yá báci no uçé né. Mog bagittú foicá hái, foicá háiye né no hái yá de asé, uggwá dhuloni fán uddúa dekér né ni. Yá Mog bagi Amerika óite yá Malaysiar mazé ki goilló? Malaysiar mazé ziín niki boro boro foicá ola ókkol asé, híinoré kiniyaré de asé, Rohingyar nam hóraf gorá bóle Mog bagi eçé de asé, eçé uddúa ejen ókkol banaiyaré de asé, guñça Rohingyar dóngco gorédde. E hítarar foicá loi né de asé, añárar lidar ókkole zaito hoódde. Te añárar lidar notija hoddúrot de foijjé, keén óiye? Bangladecor mazé ziín nationality loi hítara de asé, foicá hámadde, Rohingyattú obohoron gorí gorí Bangladecor mazé nationality loiyé, añturi biya goijjé, Bangladecor maiyafuain hala hala biya goijjé, baade zendilla mone endilla biya gorí héçe nationality loiyé, Baade Rohingyare yad asé, dahati gorí, fáñti gorí, dóra háile motto hoó de añára Rohingya. Hítara yó de Rohingyat goille gái. Bangladecór mane nationality loiyaré, eçé hórat háibolla goille gái, íte de Rohingya. Beçi de asé, eçé garamot mazé eri aiccé, íte de asé, eçé obohoron goittó aiccé. Toi de añárar lidar ókkol rasta híbar mazé fori táikke de noni. Añárar lidaror duara ki óiye, ki no óiye. Tarár hotá dóitta mile tui din añára nosso nabute fana ói zaitam buli. Te aijja uijjí zettót buzí no faille. Te añárar mastor Sodul Amin sáb, Moulovi Sodul Amin hoór, mastor Sodul Amin buli hoilé faror. Inor target zettót din zodi ARSA zindabad hoiyóre muntu foila cúrut mazé hén hotá no hoó, ettót din de asé kessú no uçíbo de, de bútore bútore aretáre aretáre hoibá hotá, óde óde aretáre jahannamot zaiba goi de. Bangladecór kiyamot mazé zettót din tuáñra furi ARSA zindabad, aññí ARSAr fóde zaiyum de, moulovi manúic dóil furi uçí no faro. Ettót din tuáñra de asé théng mari mari hotá hoiyaré, ARSA sabut goró hán gorí gorí dini mikká théng di diyaré, fune fun maijja, gune fun maijja hoó de. ARSA yó sabut ar bade ki sabut ar gorá gele de asé boyan ókkol diba, manúic de asé hóikka zaiyum, ki goijjum, ki no goijjum, hítara dec kul hárai zaiba laibo. Zin nisor takkar manúic ókkol asé, hítara honó ekkán fon no deké. Kiyá, zetará lidari goittó sar, hítara de dini mikká théng diya, ikká de ikká no hoór, ikká no hoór, antas gorí gorí, antas gorí gorí de asé, raifol mare fán, dúa diri guli mare fán gorí gorí, hotábattára théng mari mari hoibó. Te nisor takkar manúic hóikka zaibo ere. Hé, ítara hoó de añára Arasur zaite hoó de naki, Alikinot zaite hoó de na, hoó zani, théng mari ar hotá hoór. Original gorí ARSA zindabad hoiyaré honó ki de asé furi no uçér noni. Añárattú ARSAr ekká za foribó de, ARSA loi sáti diyaré, añárattú dec luwa foribó de. Honó lidar masud ókkole no hoón noni nila gorí. Alar fa alar beggúnottú dini mikká théng diya. Hé, ikká zaile hoó de ikká zaiyum, ikká zaile hoó de ikká zaiyum. Ze naki moulovi manúic ónor dóil ARSA zindabad furi ze naki uçí no aiyé, ettót din de asé koume honó ekkán rasta no dekíbo. Ítara théng mari mari ikká de ikká hoór hotá, ikká de doliya doliya bade ikká hoór, ikká de okkor, ikká de okkor, bade dini mikká no hoór. Te koum hóikka zaibo? Tui to hotá de dini mikká milaiyaré hoilí, hóikka ze dini fati dini zaitar na. Tui nize yó de asé boyan do de, tui nize honnot zabi ar no hoós. ARSA zindabad buli hoós na Masuda? Há? ARSA zindabad buli hoiyaré furi koumoré dawot dese na. Jahannamot zaibolla kucíc gorór. Hotá yián hoitó zadde murubbi sáb. Há? ARSA baade ó Rohingyar bacinda koum ókkol. ARSA baade tuáñra fittífit mazé en lidar no faiba, en parti no faiba. Uggúa duloni foni de monot goró goi, báfi ló goi, yián dil mazé golai ló goi. ARSA baade honó uggúa lidar añárattú nai de, manúic beggún guli háiya, beggún zena gorí giyé goi, hobohoron ói giyé goi, beggún foriyar hók óiye ói giyé goi, beggún de asé adá mac gorí giyé goi, beggún zena gorí giyé goi, maiyafuaindóre zodi ano giyé goi, enila foriskar manúic no faiba de tuáñra lidar. Zedún partir lidar ókkol asé, beggún zena gorí ókkol in. Zena no goré honó Allar kalam dóri honikka hoi no fare, beggún zena gorí ói giyé, foriyar hók óiye ói giyé goi, obohoron goijjé ói giyé goi beggún Bangladecór mazé. Ki añára hókumotor tole no accílam de, beggún azadi lor sáte hórafi ham de asé, kúla accíl. Hétolla honó manúic no faiba tuáñra ARSA Alikin baade. ARSA Alikin zindabad. En hoiyaré furi uça foribó. Tó yián hamor ozutot aibó de. Amar lidar aile mottor théng mari mari ikká hoór, ikká hoór hoibó baade honókkan buzí no farban. Híte nize de asé honnot zaiyum de parti yián no hoibó. Há? Hodún maincé hoó de nila gorér, hodún maincé hoó de koumoré ducconi gorér. Hé, hoiyaré hotábattára hoibó niya. Laine daine hári no óile mottor hoó de ARSA, ARSA ducconi goijjé de. Yián, yián ore tuli dibo. Zetún mazé ziyán hári zetún. Héçe hone ARSA re basai no loibo. Uggwá zodi gom mikká óile mottor, ARSA ducmoni goijjé de, añí hoiyí no ni, yar agottú fúçai hoói no fare de, ar tará hoiyí no ni. Hodúne ducmoni goré buli. Laine faile dibar tuli dibo de, ítara din mikká then diya. Añárar koum fonná foijjé de, elóm foijjé de, beggún aró betala beci aró. Zetodin ARSA Alikin zindabad hoiyar koumore dawot no dos, etodin tor funommat yad gola de monot gurgói. Añárar koumor lidar ókkol.